Sino man ang titantanawam di tatawa si Kapyo? Adaya mo, awan. Tikunam ya kamaw. Sipsiputan man ang tilupo di balo akaro ba? Agtal na ka man. Di lalablabid ang abakbakitan. Di ka lagbain. Into na damakagngagkang ka. Kadi oray man mangag ti sa nga lubungan. Agpay sumaad dagita lop-lop po ti sipsiputam. Ah, Day tamang kami nakaroba mait. Di pagbadoy tinasaya mait. Nayol-ol ta shortpan na. Sa je blouse na. Tumtumpak di masangwanan na. Madlaw ngay gagagaran na. Goodbye amaano kasta ti kahit na panagbado. Trip na nga raw. Wanata kay kaya mo mait. Ah, Lakay ang kangawang panagbaliw na. sigat yawan panagbaliw na. Imbak-bakit mo, di ka naman nagatap mo. Wana, tada mo rason. Wano makagapon, no apay nga agatapak. Nagbalbaliw ka kumaan, nabayag kumamat, nagbalbaliw akaw. Nag-imon-imon ka pa lang amin, bakbakatan kan. Apay, di pa lang nagkupas, ti panagayat mo kanya kaya. Katlakla na kong. Kuribot-buta kong. Apay, isi ka. Nagkupasyan, ti panagaya mo kanyak, piyaw. Ha? Ay, kwa. Ay na, lakay kan bakitan. Awanan na kita. Kad, sinaan na kaon, kasta. Saan na kasta? Ngam, igyan ta kumanda agapa. Itadtanti waya-waya titong galmay sa. Tanay, manula atawanan ti panagbiagtan ito lubong. Itadtanti waya-waya nga. Kaya't mulat ag babae, iso akas tate bagbagam. Di kag pampanono talaklakayan. Day talabagbagem kan bukod mapagragsakan ti pampanunutam. Bumanaw ka di tayan titawa. Sana tila sipsiputam dita. Nangag ko dita balay ti panagsinsinong batyo itay kinitatang nanang. Anyaman ti nagsinong batan yun aya. Diya amayawa. Laklakayan lang arodon nga madapay laganas na nga ag-checks. Apay, nagsinublyan da aya ijay chicks na atagaili. Saan sa aday jay? Asino nga rod? Adamanin baro a chicks na aya. Sipsiputan na ka balo akaroban. Anya? Binigat kan minalamakit kitaan na ditatawa. Ipwisto na timang sipsipot. Dayjay mga minabalo mat. Nagalas ti pa nagbadbado na mat. Nangal-al amin. Ay na, baybay-an nyo ni tatang. Lakay mo't lang. Saanin ang makabaal nga ag-chicks? Sana makabaal nga ay na. Uray lakayan di amayo napigsapay laang. Masuro na nga raw. Talak na kayanan. Ngamde lang amin kumapsotan. Ah, Nakapigpigsapay lang. Kanasuro ko na 70 taon na. baybay-an yun ti kayat nakaramidon, nalang. Uray talakayan. Bakit kayo mateng? Ad-adda bumakit kayo kan amangan numaidaras ti ipapatayo noong itiyo akanayo. Urayan na. Nasaysaya at pa'y no may daras ti ipupusay kon. Tapno sana kon nga kon konsumisyon iti amayaw. Imbes nga agragsak kayo kuma. Ag-enjoy kayo. Ta-enjoyin nyo ti pensyon nyo. Kakaisunang agpada kayong agpinpensyon kinitatang. Kasano nga aginjoy na tao kakasday matamayaw. Awang pa'y umno nga raramidon na. Feeling ubing pailaan. Kaslapay ki di kaya nangagsina kami. Taitad me kanon ti waya-waya ti tunggal may siya. Kanayon na ngay bagaday ta. Nga manjak. Naglalay nga nangay. Jak kaya ta maagaw ti sabali ti amayo kanyak. Tanalaos ti panagayat ko kang kwana. Bilib ka magkaninana nga niya, lino, lakay. Bakutin nga naimon latta. Kaduan nga minababae, no bakudan, awanan pakibiyangan da kadagiti asawa da. Sa bahali mo't latta ni nanang, bakit? Talaga siguro abo magbaggang latta ti panagayat na kinitatang. Naggagat amang surot-surot ken ni tatang, no kasdya marabyan. Una, banag apagong ungtan mo dilakay. Umanay tumot daytan apagap-apaan dan. Nagkumik dagi dyan na dakkel mo. Kasla isudalat nakita ka kasjay. Nimo gamin tatang
Di namot maikatikin hatsikboy na. Nang runa idag pinpensyonan. Kas laki maro day tabisyo na. Kuwen tawanan ti sabali apaka kumikuman na. Saan nga agtrab-trabaho? Masya nakitiinak no kasi nga agsangit-sangit nga agipulong. Bagbagam tumulat ng tatang Takaasi mo ni nanang no mais-stress. Maday ta. Indait konti ulas ta adwa, piyo. Nay, apay nga pinagsilpom dagiti ulas ta. Wan, tapno may salat ulas ta. Agasawa ta nga rod, agka ulas ta. Agkay data, agkapungan ta. Nangikabilam itipungan ko aya. Nagrigat ti makipungpungan. Pinagsilpok mo ang tipungan ta. Di mo makita nagatidog tamay sa apungan di ta ka mata. Nagdagaang. Ditaak datar. Uno saan ijayak salas. Apay akas ta ka. Apay damanan sa bala kaya mo akaida. Iso akas ta tibag bagam. Jakambukin ka. Amin mo lakid din pagsisilpom. Madamdama, patibado ta pagsisilpomon. Kano, mabalin lakit ti kasta daramedak. Mabagbagtit kan. Wano pasitsan ti panagkabaw mo na itamaya. Sanak pa yung agkabaw. Amok ti raramidak. Kaya't ko la protektaran ti relasyon tang agasawa. At da nagkinarian ta edi nagkasarta. Anila ang batay ti mamagsina kadata. Awa nagsinsina. Kita manda pare ka lang agasawa. Nagsina dan iti kwarto da. Sandal nga agkakaida. Iso daday ta. Sa bali kadata. Basta ti kayat ko, sweet talat tay ti tunggal may siya. No kasano ti kinasweet tay di ka bambanwagan ta. Adda kumapay ita ta bumakit kan lumakaitan. No kasta, saan kan agsuble jay Manila ading kandida? Saanen tata, tagi na naakpay. Makabannog mat ngamin tag trabaho. Trabaho at trabaho da tao. Ngam sa anak mo lata bumaknang. Iso nagawid aklang. Katuan na. Agi na nakamal, kandida. Narigat maranawan inanam. Agbirbiro kak nga rod itibak ng apakiasawaak. Poriner ko ma, wano saan. Uray saan na poriner. Bastadot kwarta na kayat kun. Ha? Ay, no lakay ngay. Uray lakay ditan, basta pensyonado, mabalinin. Tauray sa anak ngagtrabaho, agbiagak lata. Amangan no adda mairekomendam tata. Ha? Ay, Piyaw! Nagbayag ka matan? Ay, sige, hiyawid ko ba ito ginatang ko as ibuyas dito store, ading kandida. Sige tata, tani, agong ungit san ni Nana Maya. Dara siya ba? Tila pagdagdaga siya nga. Wen, umayan! Di ka lang makauramat. Sige, ading, mapanak pa yan. Sige tata. Di ka lagbain. Nagpigsa tangiwa mo. Amom nga kasarsarita na tao. Pumanukaw ka. Apay, anyat pagsasaritaan nyo ti dadya balaw. Pagtultulagan nyaw no sa dino ti pagkitaan nyaw. Inaramon, inaklon na kan. Ay, tila'y magbagam. Nagkinumusta lang mata. Tanabayag ka nga ron nagpukaw dito lugar tayo ni Candida. Kahit mahiliw ka. Laklakayan ka dagbalbaliw. Basta da makita mabalaw. Kasla ka mamagmagnet nga niya. Nalabos matigas na ngay magbagam. Lakaya kon. Awaan ng kanyak na kita bambanag. Nagbalbaliw ako. Nagbalbaliw ka la iti-taste Ide, balasang ti-type mo. Ide kwan, single mom. Ita, balo matan. Agaw ka kita sa mga tan. Mabisin ako na. Ne, da kayo matgayam Nana Maya. Sumra kayo Saanan? Kaya't kalaabalagan kandida. Ni, apay ka din Nana. Di mo padpadasan tagpa-charming kanila kay ko tadakis ka kanyak. Kabalak tagpabalod, no siyak ti malukloko. Tapnoy bagak kang ka, awan kwarta di asawak, basi la pensyon na, sana ba nang
Iso adi mo gamdan tagpa-charming kang kuana. Ala, anya ka din day nga ibagbagayo, nana. Sana ka manal. Tapno jak makawat, kandida. Nabayaga naman madlaw kaw. Ada pa naggustom kanila kay kaw. Iso ka na ayon, ti pa nagpaldam iti nakiteng, kan pa nagsorpam maw. Siya pa'y nangul mo amin ngay suso maw. Pangaasim kandida di ka kumamang dadaal iti pamilya. Ala, awan kinapudno dagita nga ibagbagayo, nana. Ito gawang kay di pagbaludan. Uray tabakita ka. Uray mataya ko ni di pagbaludan. No adamang luk-luko kanyak. Ala. Tandaan am day ta. Ala, anya ka din dagijay nga ibagbagana. Sa anak mo't ngagpatpacharming kinilakay na. Patigayang panagbado, isyo kinikatugang amlala. Ay na, paspasin siya mo ni nanang. Talagang ay minakasjay na. Naimon, sipod pa idi. Diyak kaya tikas di nga style na. Sinungat nakit din, kat awan mo't madingar aramidak. Diyak mo't agpapaaram iti asawa na. Pagan ano kumamot di asawa na ngay. Laklakayan. Ay na, di mo tutupan di katuganga, kandida. Siya kung tagkidkid daw iti pasensya kan ka. Sana bale, ibagaktukan nila kay, taisuman ti makisarita kan ni nanang. Ay nawan man tani. Maditinakam ko iti kasdi nga naramid na. Saan kumamot abastag pabasulatan awan mat kinapudno dagijay ibagbagana. Nakita na lang nagsarita kami kinitatapyo, pagatapan na kami iti dakas. Numabalin, di na ngamin kayat nga ada makisarita kan ni tatang a babae. Siyak tupay no daduma, liklik-likak ti umasidag kan ni tatang. Ay, sabali ngamin ti kita na nakwa. Awan na. No itulok na nga iturayan ti kinaman nangimon na ang mga numabagti. Jak man amoy ti dayja katugangak. Sigud ka no ngamin nakasjay na. Iso apaspasin siya amlakuman, kandida. Ayan dagitay para pasyar ko abado, Maya. Awan mo tani dya parador ko. Dagitay magkaslanis-nis tinabati abado ki dya. Kinuray dagitay brief ko. Abot-abot mo tani dya. Indulin ko. Tano dagumatang, ilakok to amin dagijayan. Kan oray dagijay napipintas sa sapatos mo, ilakok to amin lang. Anya, apay nga ilakom ngay. Tapno awan pangatrak mo iti babae. Anya, katanyat osar ngay narumwarak. Pati sapatos ko, indulin mo. Kag chinilas ka, kanagbado ka iti rot-rot. Unay kamutan, bakbakitan ka di agbalbalaw. Bakbakin mo, tikas tangaw galim, nagalas. Sika, ti sana nagbalbalew. Tain laklakay mo ti kina chikboy mo. Chikboy ala, lakayan. Irwar mo kindan dagiti badok, tarumwarak. Indak makiatindar iti kasar. Magbado ka iti rot-rot. Sana masapul nga agporma-porma ka. Tapnawan maawis kan ka. Kandi kag digos-digos nabuslong kay ti sabong. Awan lang aron napintas abado kon. Jak pa agdigaws. Anyalat itsura ikon ngay. May mayati kasta. Ay. Tapno aday wanda ka dagiti babae. Tapno kadurmen da ka. Bagbagay ko to'y bado ti anak ko, binulod ko. Oray to'y kalugong na. Bagbagay ko. Mubinga kita kasto niya pormak. Ayos. Ay, mabalingag sala tamanong. Daytoy to'y babae asurot kanyak. Asino nga ta daytaw? Krasnak samat. Agsala tamanong. Kawada. Ay, sos. Ilag ka man ng tiimak. Talagan sa krasnak daytoy manmano na ito yan. Inasid ganak, ti kaubingan na babae. Talaga sa bale, ti karismak nga oray lagayan. Adra ti amayo dito balayaw, anak ka. Apay, di pa nagawid aya. Napanmot na kidaya. Anya, imbagak lang arda sana mapanijayan. Naglibas mo lagtan ti lukaw.
Ket bayaan nyo ha, tamapan mo't makipangan. Inton kwan, makisalan to manan. Tila may salsala naman, jayan. Ala, baybayan nyo nanang, uray talakayin. Pagliwliwaan na laday jayan. Madamdama, adan to man chicks nan. Ha? Nan, surota mala jayan. Saan na nanang, kababain? Di kay mangriribok ijeta kababain. Nagpigsan to man tingiwat yu jayan. May talaga ka sa taramidog no, tadyak magustuhan na makita ijay. Nanang, Taga ano ka, adeng? Kanaanyat nagan mo? Pia tinagan ko. Ay, wow. Mats na mats itinagan ko, Piumat tinagan ko. Intan, agawid tan. Asos. Ay, pagawidan tangay. Adda asawa ka, adeng. Sa anak abaraw. Inta ijay ile, inta agpasyar, adda kwarta, bayadak ti kanunta. Ha? Ay, sige. Mabit lang nga ron. Tagpakada kita kumpare. Tama nga nubirukan niya. Magpailimot ni tatapyaw hapong. Nakita nga dakadwana. Jakla na lasin no, sino jakadwana? Aniya? Babae, wano lalaki, di kadwana. Babae mo tapong. Ay, tawanan ba yun lakay? Awan ba nan? Ay, nagararamin man iti may lagaron. Ay, awanan! Ay, apong. Dahil jay man kain jay driver tinagluganan na itay tricycle. Damagin nyo no sa dino tinagidisagan na katakwata. Ay, sige, mga round. Agda sa bali ang nadlaw ko ito yung babae. Kasla adda diferensya na. Saan mo't abagtay tuwan agbala? Kasla ubing-ubing sa lati panunot na. Ingam, nagadaw, ti kwarta na. Ading Pia, anya trabaho? Ado ti kwartami. Sa dino ti balayo dito? Ada yung ti balay mi. Si Kangay, ayan ti balayo. Ay, kwa. Adayo mo lang, ha? Nay, takwarta ba din? Rum-rumor di tabag mo. Nagadumot takwarta mo. Kayat mo? Ha? Apay, ikanak ka da? Kayat mo? Daytoy, kwartam. Nay, agpaiso. Ikanak iti kwarta? Kukuha mo dayta. Basta kuyugan na ka. Intag pasyar. Inta magmag na. Ha? Wala. Sige. Itong palaglatan ti kaya na. Isumot ti masidag kanyak. Saan mo na siya? Awanan kayo, iti ban! Ha? Maya! Apay nga dakal dito. Tangiwat mo. Di ka lang bain. Da kayo tirumbang agbain. Agdamanan babae mo nalaklakayan. Saan ko ang babae ni Pia? Gayem ko lang. Si ka babae. Asino itibiyag mo ta sa wak, ha? Ala, awan madingar aramidon mi. Umay ka man si ka babae, Ko, awan basul ko. Uy! Maya! Gusto na itatay mo. Anak ko! Apay, anyat basol ti anak ko kan ka. Sapsapulak ijay kasaran. Ngam addamot gayam ditoy. Bagbagam tanak mo. Kagagawan na to sa wak. Saan ngagpaiso dayta? Man nakigayam lang to'y anak ko. Kantap ni bagakan kanya. Adda diferensya to'y anak ko. Adda ubing-ubing na. Kantila pakikuy-kuyugan na no kwa. Taman nakigayam. Iso pangasim. Di mo pagpanunutan iti dakas to'y anak ko. Wan ba't nga men? Bakit? Hinawis nak ni Pia amangan. Iso asimuro takmutan Alay ha, come on. Umay kanta gawitan. Anyangay, nakababain kayon nanang tatang. Naibabain kayon. Dahil tainam ti bagbagaam. Tila nga min pagimimunan na. Anya siya? Sika, basol mo? Malala,
Saan kayo nga agrikyar? Tadwa kayo nga da basol na. Adamat basol yo tatang. Tapay at tila pakikuyugan yung nga uray di yung amam mo. Inawis nak nga ro. Uray pa eh. Siyempre, chicks day, kaubingan na ko naman. Makita yo. At dagayam diferensya day babae. Kasanon no da napasamakin ko na asan anasaya at iti panagkuyog-kuyog yo. Da kayo tagsungbat tatang. Anak ko. Basta babae, sige, awan palabsam. Saan mo't Ala. Husto daytan. Pangaasiyo tatang nanang. Lakay kan bakit kayon. Agbalbaliw kayo kuman. Noon niya nga mintisan akayat ni nanang. Sardengan yon. Katda kayo umut nanang. Di kayo unay mo't agim imunen. Talakayin ni tatang. Hay, wun nga ro lakaya ko. Agbabayak pa'y lang. Saanan? Inigya kong daytang aramid ko. Inlaklakay mo to, pati kina-check boy mo. Ngalala, tapnawarin tirire. Jakon rumrumwar dito balay. Nurumwarak, agpakuyog aking ka. Hoston ti panagapapata. Umadanin ti apit ta. Ngumkastoy pa'y ti aramid ta. Makabannog. Madada makabannog kanya ka, ta siyak timang sorot-sorot kang ka. Agbalbaliw ka nga minan, atap nagbalbaliw matan. Sige. Kaya't kumutan, tinauli makapanagbiang. Isong agbalbaliw akong. Promise. Mala, agbalbaliw matan. Basta tong palam ti karem. Wan, promise. Kasta ko makakanayon dinagmayat. Manipo dita, no adda pa panantimay sa, masapol nga agkuyog kayo. Tapno awan rumswa arire. Wan, anak ko. Hello, kabagis Rita. Hello, Manang Panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang-tang abanan. Anya, kano man nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo latasin mo nga din. Umayuyawid ta masurunak, tila'y bagbagana. Sige nga rod kabagis, umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Aklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadangil ang taulom, gapoy tiarak. Antinak, armanak, no di ka ay nakatusang kansan. Ikat pag naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Hanggang sana lapad, di kinabakat mo. Hindi ako naman bakbakit ka nga tayo nga misak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta. Adda akong kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbut ng aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tila'y bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas ng aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito ng lantirita. Kasar ka man. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamang yabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitan na. Isang arod ka tagawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumalawak. Sana nga gawid. Agpapalat ti ugali yo. Agkakarupa kayo. Iso pa ti ugali yo. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang.
Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulunan. Ay, wen nga raot ka ba, guys? Problema talaga day jay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam di ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam ko ya? Katwan mat. Ay, imposible di mo amo na ita. Napadasa ko hindi nabartag. Oray nabartag ka. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartak ko tayo dyan. Apay ko mga armak na antirita ngay. Nakadobabalasang armak isupay. Kabsat siya armak kidain. San mo na? Ijam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanat tar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta ti ugalit no nabartakak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan? Di da kami kaasyan kan ibainan? Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanon no awan kamin. Kasanon tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso napintas ti panagbiag na. Saan nagaputa na singpet ti may sa tao? Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo tinagsing-singpet iti. Makabula na jak nagin inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo na anak ko. Sige. Tagdigos akpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kin ni tatang nanang. Ito yun tunda kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi maangamin iti amam. O nanang, amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso adyak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo, asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho, kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Maslawan manin dito balayon. Ay na rimwar manen Imay la nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramidan na. Baunin yung tuman ni balay. Taykak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakumunjay ading. Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay kating kayo Junior. Ngam ne. Hanak nga sagid-sagid dun tabi. Tawgan na ka jay boyfriend ko no makita na ka. Oo. Nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasit. Ano agisparing kami. I love you. Manang Adora. Ay, agtal na ka man Junior. Hama nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tagay dyan. Dadakil ko. Nagalas di ugali da. Kanayon da nga ikumpara kin ni manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Balinang matabak lang. Awan lagi jaya bakit panyang lakay sato.
ambisyoso lagi dyan, naganak. Ala, hangka nga agsasaw iti kasta. Apay kunam na saya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan na saya at. Uy, agsingsing pat ka ngaminan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Ahanan na masapol. Sa nabale, tadamad di kabsat ko mang taditi, kurta katakwada. Ay, arak man kinti pa, manang adora. Kurang ti ininom ko. Agawit kakit din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamot tin, si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam anya na. matdata nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa'y mat. Narasagid ka mo't manang adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no, di nakikan na eh. Ganyan mo? Lukas ta, naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga rod tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no ay natitinorturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay narabid nan. Ay, nagpangit nga rod ti epekto ti arakan niya na tata. No nabartakat komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pa'y, nagsakit isipat na. Panuray dagi jeba, baros nga kalugaran tayo, sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pa kay DJ Maysa Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi jeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya ija anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dyan nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao ti pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan na latan nga awan gap-gapo na kat, baka mapikunda. Uy nga raw, nagtamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na, ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga rod na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang arod tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga rod Kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito yung store mo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslagbagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na mo ti bagbagana. Uwan nga rod natal na matno nga mabartak. Nasingpat pa'y. Nagagat nga maibabaw no kwa. Wana isa amayat kumano saan nga gininom. Nga manmanomad ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado mo ti gundawaya mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kala taong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos, rumwarak mo't lang no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo, at ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana, binili nyo siguro asermunan nak. Saan? At ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan, ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya mo. Damagam to kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko, Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. talaga mo ta sweldoan ka. Imbes ang mangalag iti sabali, si kalangin, tapno at damot pag sweldoam,
Kantap no agtalnakan. Apay, tay sigot a driver mo kay Manong. Awanan, nag-abroadan. Inalan ti asawa na ija abroad. Isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kiti tagmaneho. Mapanugak ta ne. Amumad, ato ti asikaswa ka negosyo. Ni, agkarigang agbalbaliw kan, ijamon ti arak, tadyak kay ti arte ka driver. Ha? Ko, inutak Manong. Saan ang mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak, kan agnaid kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka ano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige ikarigatak Manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni Manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutara. Inot mo't nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ngam mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni Korta. Jak kaya ti dijaya ni Manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapo lang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinundam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Nabayadak tumot lang dagi jay nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni Manong ko, driver na. Ni, katmayat Kasta Isumatlagay ang makasla rin manyag da taro pam. Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Thank you nga ro manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga Rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartek jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakas na Tadamot ang trabaho na. Kanay mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isaganang dagitikawas mo abalunam. Taumakarta pala iti pagnagdan. Ha? Papananta Manong? At da binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak pala ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Kituan Manong. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pake kan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man di. At dalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Huwag Manong. Diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't Manong. Sa nagkaputado ti kwartam gat kunamula na sino ka nakaturayan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay kinainumak, Manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Ang mga nusigatin mo na, iso binalis da ka.
Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura awan mo basol ya tao. Marong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awan pa'y ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayan day jay nga anak mo. Talagan samit ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan daan ay ruam iti style na nabartek. Dahita nga rod ti pagdandanagak kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba lamma. Uray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tricycle, kanang kotse. nagkaduga nga. Anya mo dya kutsimmat. Rugak-lugak mat. Ganabay, lugan mo yamat ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka matumbay. Anay ko. Pingagkabil ko ay. Akadwa! Ikan naman iti pagnakman day dito. Sana, saan na ka pag-ambulan? Anay ko, manong matayaksan. Anay. Lait at ibagbakan ka. Kanya nga, di nakasarak ka, itinang tutupkan ka. Natangkan tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulong at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo. Anong? Itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka, no agdarum ka. Asi ka sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Ganrumwarak mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong? Awan oras kon. Inawagak na ng kandatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung mat. Ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo't danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dito danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading. Siga ngay. Balasang kakadipay, ading. Uwan. Siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga. Yalaan ka iti danom nga inumam. Hello, manong. Kaano nga may kangay? Rumuara ko dito ospital. Katrumar ka ta. Apay, di mo pa'y kabailan ti bagimaya. Ha? Kabalag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pa iti masikaso sakbay makaruarak, manong.
Ala, asigaswam. Ikarigatam, tane. Ato ti pa ka kumigumak. Hinakpay pa doktor danan ng kantatang. Agbiyahe kanto na siksiga. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdan ta. At ang sapali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito'y lugar tayo Agbiyahe kan. Jakpay ka ba ilang tagbiyahe ti atid dugma nung maulawak. Kat ikarigata Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ang hospital ka. Sige, tani, adape aramidag. Bye. Anyan? Nagkasang matigas tuyan. Awan pa'y katulungak dito No kasta? Rumor kayo matan dito hospital, ading Janet. Manong Junior, sika nga Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igidan kun iti pa nga sikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Awan ka doon kang agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito hospital. Uray dito akpay. Aging ka na imbagak tuo na yun. Dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak kumapay iti husto sakto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo dito balayo kin ni nanang mo? Wan manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo da? Ngamsyak, damo pala pa nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo, Janet. Thank you, Ading Janet, sakbay ng agawidak. Adda kumapay ipudnokken ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyok nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit tapay mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam mga nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak, kan agbalbaliw akong. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Miso panawunan, tapno mga alak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matan kan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Wan nanang, uray simple la kasar. Tinapatag, agbalinan aligal ti panagden namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kaan. Wan nanang, promise. Nagnakma akong tinapasamak kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Anya ti kurso nga alam, intun aginrol ka ares. Kahit ko tagbalin na pulis. Iso akin na pulis talag tatang. Kandi mo't kasta ti kayat yo, apagbalinak to. Talaga mat, anak ko. Sige,
Tay karigatak timang paadal ken ka. Agadal ka na imbag, tanapig saak pa'y ngagpasada. Wen tatang. Siya, kat kinamaestra ti kayat kong alaan. Taagi suro akto dito lugar tayo tatang. Ambisyon ko ngamin taagbalin na. Ay saanan! Di ka nagtuloy iti kuliyaw, no saan aki na pulis talam. Agmula ka langan iti kamuti ka na ba? Diyak kayat ti kasta kurso. Agi suro ti kayat ko. Di ka nag-eskwela, taagbakla-bakla kan tumutlang. Awan na pinta sa masakbayam, ta di ka mo't agbakalalaki. Kayat kumatang eskwela tatang. Saan nga rodang? Gumatangak tulay ti bukal ti pariyan, kas kada okra ken tarong, ta iso ti imulam. Ni Aris lang tag-eskwela. Apiagas tinitatang nanang. Madlaw nga da papaboritan lang anak. Idadtado manak nga anak na. Naputakas to iti kinataok. Kaslawan mo tanti sirsirbik iti pamilya tayo. Ala, paspasin siya amlat tanjay amayo anak ko. Amumatan ti ugalin na. Tingamin kayat na, agpakalalaki ka. Di na kayat nga agbakla ka anak ko. Anyat mabalin ko nga hikat kastoy nga rod ti pan nakaitao. Diyak mating kagara, nanang. Ay, wen nga rod no siya, maawatan ka anak ko. No addala ko mamabalin ko, pagadalan ka. Ngam amumet nga adu ti ag-agasak iti bakik. Diyak makatrabaho iti nadagsan anak ko. Kat, sana nga rodan nga giskwela, nanang. Uray kayat ka apagadalan, awan mo't maaramita. Awan mabalin ko, tanitatang yu ti agsapsapol iti kwarta. Ang bayam, takasaritak to jay amayo, anak ko. Apay, ni kadila ang aris ti pagadalam daryo lakay, ni Ricky ngay. Ay na, saanan ni Ricky? Igatangak tulay ti bukbukol nga imulanan, tag-garden latan. Agsangsangit ni Ricky anak kisarita kanya. Madmadlaw na nga minti saan apatas at ratum kadakwada nga anak ta. Kit basol na, tanatangkan mo ti ulo na. Diyay mo't ngamin agseksi-seksi ti kukuan na. Diyay la pakaragsakan na ti pampanunutan na. Kat, anyat mabalinta nga eh. Kat kas jay nga rod mo ti pan nakaitao na. Basta ni Aris lang tag-eskwela. Tamok nga isuntutan mangyaon kadata itirigat. Kan nalalaing ni Aris ngam ni Ricky. Agpadadaan na laing. Agdumala ti paglaingan da adwala kay. Saan ko maakasta ti tratum kadagiti anak ta? Kaasimot ni Ricky. Ay na, aras sagid launay ngamin ni Ricky. Oh, dagito'y tibukal aginatang ko, Ricky. Imulam dagita. Ha? Tsaka mo tagmula, tantang. Katamwam suruwem. Adu abukal dagita. Numabiyag amin dagita. Nawadwad mo ti paglakwam alam dagito yan. Ingkanto dalusan inton bigat di pagmulaam. Sa paam tagrieng. Pumarbangon ka tapno addamalpas mau. Ricky! Altawan! Bumangon kan! Anyat orasin na Ay na, riingan na ko ni tatang. Diyak kaya tag-garden. Diyak kay maanday ta. Ricky! Nagsamba pa lang, tatang. Alas 4 pa lang iti palbangon. Kasano amalpas mo ti trabaho nagpatay-patay ka? Bumangon ka gandinan! Maysa! Ay, bumangon manlangan. Nay, ada ka mo dito'y waiting shed, Ricky. Agpaili ka? Saan na, Sebia? Agpalabasak iti oras dito eh. Tanasapa ka rin mo rin di balay. Ha? Da kayo kay nana? Agpaili kayo? Nagsama kayo? Wan man ta, masapol ang makaawid ak adagos, ta adasa nga ilik no madamdama.
Ina man gumatang iti bukal nga imulak. Ha? Anya ang bukal tigatangan nyo, nana? Kompormin ano niya magatang kaw. Parya ko makas kada tarong kas kada kamatis no isaw. Ay, adala ko kabukbukal, nana. Ha? Apay, aglakla ko kay ti bukal, Rikay. Wala na. Dagito'y man eh. Ah. Ilakok dagito'y nakasupot nga igam ko. Katangin nyo amin dagito'y, nana. Ikan kayo ti discount yo. Ah, agpaysaw. Alamang nga road. Tapno sana kon nga agpailay. Tamangan no sumangpet adagos dagitay sa nga ilik. Ang nagadum dagitang ngay. Wala na. Tapno ado ti mula yo. Kat adun tumatapitan nyo. Alan, gatangin yon. Bayadan yon. Tagpaili ah. Ay, sige nga road. Mano amin nga iti bayad dagita. Igatang kukit di tinatada makartim na ito'y naglakwak iti bukal. Tagpukis sa klayan. Kay kaya't kung tagpukis, ngam tagmula, mas hiyang ko tagpukis. Kat no adda masobra iti 40, igatang ko iti pagmanicure, kyan pedicure ko, takas talaangan karamidak. Anya, inlakom dagiti bukal nga impamula ti amayo, anak ko. Wala na. Ngam di ibagbakin ko ana, ta sigurado nga ungtan na. Inggatang ko iti pang manicure, kyan pagpukis tinaglakwak iti bukal. Apay, amum aya ti agpukis kan agmanicure. Oh, nabayagan ah. Diyak lang pakpakat. Tabi siya kat nga rut idi iti panagadal ko iti high school. Insurunak idi ti kabsat di friend ko. Aya, Kay kahit kung tag-manicure, pedicure ka sa tag-pukis. Nang tag-garten na nang. San ko akalaan tag-mula? Ang mga numatay ti mula. Ala anak ko, aramidem ti pagragsakam. Basta pagsaya atam lakit ti anak ko. Ni tatang ti parikot. Di mo pagdanagan jay amam, siyak ti makaam mo. Uray ta inal daw nga awan dito'y balay. Di na makita ti aramidem. Kumusta? Naimula mo, dagiti inted ko nga imula, Marikay. Ah? Wan dadakkel dan. Kaano nga imulam? Hindi namin sa nakalman tang. Kaimulmulam lang, dadakkeldan. Luklukwan naksamat, Rikay. Ha? Ay kwa. Sa balin sa gayam di nakita ka nagtubo. Ruot sa gayam. Taripatwam anaimbag dagiti mulam Tapno adda ilako tayaw. Para kada tayo amin dayjay. San lang nga para ken ka. Tulungan na kamang paadal iti kabsat mo. Tatang? Nawatam! Wan. Tatang! Kumusta nga iti panagadal mo anak ko? Mayat man na lang. Makabannog lang tagripaso. Ngam ikarigatak lapta. Tapno makalpasak, tani. Masyanak kinitatang. Kanayon pa'y gaya man nga overtime. Wen nga rod, kayat nalaaman na yunan ti birok na, tapno adda pangalawans mo. Di kay madanagan nanang. Maaddan kayon to iti professional nga anak. Iyaon kayon to iti kinarigat ti panagbiag tayo. Para! Ay, pare Daryaw! Bumaba ka bambasay, tatulungan na ka mangikarga ka dagito'y kargak. Ay, kuwain, maray. Mabitlaan. Oh, saan dagita kargam aya? Ay na, dagitay man naapit ko amulak. Inakilakaon ta nakaapit akaon. Ne, naggarden ka gaya, maray. Wana, tay ginatang ko abukal dagita ka ni Ricky, edi. Ha? Bukay? Apay, linakwan na ka ni Ricky iti bukay? Kawan, nagadaw, dyan lako na kanyak. Ginulpik matan ata, simadutak edi na nagpaili. Anya, naglukot jayan? Inla ko ng sabat na kita'y kunak na imulanan. Ay, jakam mo Kuna na ngamin nga glaklako iti bukal edi, iso ginatang ko. Alang arod, ikarga akong dagitoy. Tay naktuman suknalan dagiti impamulak kinkwana.
Nanang, paldo! Nakaaduang kiti customer itang aldaw. Iso nga ikan kayo ti kwartayo. At to eh. Nagadumot daytan. Ay na. Idulin mo kiti. Tapno makaurnong ka. Alain yun. Taigatang nyo iti agas yo. Kan masapsapol iti balay. Ay na, umad-adon dagiti customer mo ah. Uwan nga ron, nanang. Iso amayat saan agaramed ak iti uray basit la shop ko. Tapang rugyak. Ay katsi ka Mabalin lata Uray simple laeng asya. Uwan, nanang. Timportante, adabubong na. Malinungan kami kadagiti customer ko. Ket ala makamu ka anak ko. Gumatang at tungarudan iti yero, nanang. Anya ayero ngay bagbagammat si Karigay. Ha? Nasaya at tadakan lakay. Agipatakder ka nun ni Ricky iti uray basit la asyap na dito'y sango ti balay. Naggapuak ijay kunak agardinam. Awan mat na imula ijay. Ha? Ay, kwa. Ay, sorry, tatang. Kwa. Inla ko kininala sebya dagiday bukbukal. Nagluko kan. Apingin lakom. Kita man kini. Isuntagap apit ita. Aglaklako ni Timula na anateng. Ay, kwa. Tsak namin kalaan tagmula, tatang. Katinaglakwak, inggatang ko itinatadam akartib, kan pang manicure gamit. Ay na. Talaga pagpungpungtutan na Karigay. Anya nga iti maghanap mo dita. Ala, di ka nagugod lakay. Opo. Uray tamayat matikita na iti panagpupukis kan panagmanmanicure na. Iso at tulungan ta nga agipatakder iti shop na. Sana mabalay. No talaga adi ka maanawa iti kastangar aramidam. Sumapul ka iti sa bali apang ipatakdram iti shop mo. Nay, anyat sang sangita maya. Rabiin, ngam sumaninglot ka paila dita. Maikawak lang amin tawanan ni Ricky dito'y balay. Kasimot niya anak talakay. Kahit ko namit anak kasapulin iti pagabangan la. Apay ngamin adi mo maawatan di anak taya. Apay akas ta kaya. Masurunak nga raw. Magibabain. Malalaki at tama na. Nang runa hindi ka bambanwagak. Ngam agkasday kit day. Saan namot anagay at antikasday apan nakaitaw na. Kahit mabalin naman akong truline, kuno labanan ti kasdya kinatao na. No talaga mutla anatod yung anak, agtong palitan yaman akayat ko ang mapasamak. Natangkan mati ulo na. Mala, maturog takit din bakit? Rabiin. Uy, Ricky, adda customer mo. Itay da ka pa ilang urayan. Naggapuam ayan. Ay na, napan ko ginita ti venue, di kasarin to next month. Ay, nukas ta. Adda manen servisan nyo ang kasar? Ay, wan nga rod, ang sasarunumat. San pa'y nakabaulan ti bagik? Ala, ingkaasikasun nga roden dagi jay customer mo. Itay da ka pa ilang urayan. O anya, nakapanawon dagi jay customer mo? Wan abangan da ka no para iti kasar ti anak da. Hay, ang sasaruno talaga. Ay, talaga? Ay. Agasam man. Oh. Talaga nga agay ayos ti grasya kan ka, friend. Imadu nga minin dagi ti customer mo. Wan nga rod, nga mag-surrender mo ti bagino da duma. Isa kapilitan ang mga laakton iti tauhak. Tapno saan ka marigatan? Idi pa'y lang amin nga ibagbagakan ka. Ngam sayangam mo ti pasweldo. Saan itan? Jakon sayangan. Talagang ag-surrenderan ti bagik, friend. Ay nakablaawan ka anak ko. Agraduar kan. Magyamanak na lang. Gapo ito'y sakripisyo kinitatang, iso anak kaadalag. Kaano ti eksakto apet sa ti graduation mo anak ko. Tapakaamuan tay mo't Jacob sat mo, tapno makadaray mo't. Bay amon. Unay kabutan. May mayat no adda ni Ricky. Tapno maimatangan na mo't ti panagraduar ti kabsat na. Saan nga roden ang masapol? O may tumatlag siksi-siksi ijay?
Datayo latan. Kanuan gayam. Ingkanto gumatang iti pagbado ta inton graduation ta anak ta bakit. Tapno presentable mo't ati isuot ta. O anya, na make up am aminan dagiti abay, Ricky? Uwan, friend. O, apay nga rod analiday ka. Kasano, di dahil bagbagaan na sapa, nga ita ti graduation di kapsat ko. Last minute, sa dala imbagan. Tsakon maka-exit ditoy. Anya? Mala, sana bale, tainton malpas ti kasar. Agdiretso kayon ijay balayo. Taing kanto kablaawan di kabsat mo. Kita manubagay kumutlaang to'y badok. Katuan napintas ti kolor na. Mangpapudaw. Ayan di anak tangay, ta iskurtakon. Mangrugin san ti marcha. Jakmet nga rod na si puta nun. Ne, day jemot gaya man. Nakalinya ijayon. Asit gamon lakay. Sige nga Rod, naglokon ta dinak mo inayaban dituyen ang mga escort ken ko ana. Nay, asino ta partner mo anak ko? Ay, isugayam ni Jelina, tatang. Nobyak. Ha? Adan nobyam? Wan, tatang. Pasensya kayo, no, jak imbagbaga. Ngam nabayagan nga da nagkinawatan mi. Nala, agsubli kayo ni tinagtugawan nyo. Tamang rugin ti graduation. Ni Jelina ti mang escort kanyak. Nalang, nakapasakit ti board exam. Maka-apply ako ni ti trabaho. Ay na, nagsaya atin anak ko. Ay na, maragsakan kami para kan ka anak ko. Agyaman ak nanang. Ika gumaak ti ag-apply. Tapno makatrabaho akon. Agtrab-trabaho magaya man ni Ares, anya paray. Ay Wayne, naka-apply mo ta dagos. Ay, nagsaya atan. Adan profesional nga anak yaw. Wana, dayjay nga anak may ti pagswertyan may. Ti pagbaknangan may. Ha? Ay, mayat ano kasta. Nasaya atan na paadal yaw. Wana, sana kasi di kabsat na. Di lagpaspasik si ti kukwenda. Sana bahali atan na pintas mo ti panggudan na ita. Agsasaronon sa kano ti kasara serserbisan na. Huh? Awan lat bilib ko iti dayjay nga anak ko. Ni Ares ti ayan tinamnama may. Tapno pumintas ti biyag may, mare. Kasi ti sigod, umayak mang ti diti abastuyo, tatang. Ore awan maited mo. Tadan trabaho di adem. Sanda kami abay-bayan dayjay. Urnungom kid ti kwartam. Tanay, kaasi kamay. Awan nagadalam. Yurnungam ti panaglakay mo. Saan pa nagpalastog, tatang? Ngam napintas ti biro ko iti panggadak iti parlor. Kan saan la may maysa ti parlor ko? Jak damdamagan. Ngam no siyak. Ayos lang. Nga oray awan maited mo. Taad da di professional lakabsat mo. Iso, tibang tulong kada kami. Nagsweldo kan, Ares? Wan, tatang. Ngam adda pangaramatak iti sweldo. Ken naglun kami iti nobyak. Tagkasar kamin. Anya, di mi pala naramraman ang tisweldo, mga sawakan. Anak ko, saan kumapay mata? Di mo lapdan no kayat dante agsimpa lakay. Masikog ngaminan ni Jelina, tatang. Isa ang masapol nga ikasar ko ni ti kabita na panawen. Mapanak ije balay da Ares kinti manugang tabakay. Sumurot ka? Nay, papanam ijay. Inak mo't umiliw ah. Ken inak dumawat iti kwarta di anak ta. Di mo't umay agpasyaran, manipod ng asawan. Namin adon na nagsweldo. Gumawan pa naramanan tamit asweldo na bakit? Numapan ka la dumawat iti kwarta ay saanen kababain. Pagbaynak ko anak ko dayjay. Siyak mo't tinang paadal ken guana. Dakal ti karbengak nga agkid daw iti kwarta. Tano saan agapu kanyak, saan anakalpas iti panagadal na.
Pagrebengan ta naganak ti mang paadal ken kuana. Di ka agkid daw iti supapak na. Basta mapanak ijay. Gaputa di tagdaw-dawat, di namut mapanunot ti mang tedan. Madi ati kasta. Naimbag nga oras mo, Jelena, balasang kao. Mabalin ti umay. Sumrak kayo Anyat masapul yo, tatang. Ay, kwa. Umayak umiliw Tadi mo ngamin nagawaawin ti anak mo di balay may. Ay, busy ngamin ni Aris iti trabaho na, tatang. Ket no plano yu tagdawat iti kwarta kan kuana. Awan maitid na ta adda anak mi ayor urnungan mi. Ken adda pay utang mi abay bayadan mi. Ha? Ket tap no mamati kayo, urayan yu tenak yo, ta iso ti kasarita yo. Awan pa'y serbi na ba't nga iso ti ulo ti pamilya? Tamadlaw nga andiron di asawa na. Ket anyat mabalin mo ngay. Ho? No talaga nga awan maitid na ken ka. Tada ket nga rod anak da. No apay mo't ngamin anang asawa dagos Kunday jay pa'y mo't tinasawa na. Nakatumpong iti imot. Agasam, di na pa'y sinukatan ultimo pletik lakumaan na pan ija balayda. Awanan, pati di anak mo, naalisan ito ugali di asawa na nga imot. Ala, bay-bay amon. Saanen aday tati pagsakitan tinakap mo. Ne, at dalugan na nagsardeng iti batog lakay. Ne. Nagpintas mo dahi taluganan. Nanang! Tatang! Anda kayo! Imot gayam Ricky nga anak ta. Ay umay kalakay. Intasabten ti anak ta. Nukasta, addanlugan mo anak ka. Wananang, second hand, ngam napintas pa'y laang. Baro pa'y la modelo dayta. Anya dayta? Inutang mo? Wano anya? Inkas ko siyempre, tatang. Kimata nga kitilukan ko. Tapno adda pangilugana kadagiti ipapaabang ko agawn. Nukas dyan nga da serbisan mi akasar. Aya? No awan pa panan nyo ita. Agrubat kayo. Taintayo mangan itirwar. Kalpasan na. Intayo ag shopping. Katangin nyo amin na kayat yu. Tasyak ti makaam mo. Sige, malalakay. Inta agrubwaten. Ay, si kalatan ti mapan. Mabainak bakit? Ang lakid din. Anyat pagbainan nyo matatang. Mabainak ang kanak ko. Yaklaim pag-arap. Akastoy ti pagbanagan ti biyagmaw. Ti amok inay. Katawan na pintas at turungan ti biyagmaw. Ngam nagpintutak. Isuasore, anak ko. Pakawanan na ko ba? No tinagtagibasit kay ti kalabas. Ay na, di kayo nagsangi, tatang. Umay kayo man. Ay na, di yun panunutan dagitawan. Ipatpatig kayo kin ni nanang. Ay, ipatpatig ka ba anak ko? Kitagyaman kami. Tapos silalagip kalata ka na kami. Ang sublikan nito'y balay, anak ko. Noel ka, makmanan dito'y balay. Di agawid akon. Dito'y akon nga agnaed. Wala, anak ko. Ang sublikan ka na kami. Tapno masulitak din ang kurang aking ka, anak ko.